peugah-peugah asèe luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun nyan. Wah, keunoe, bèk pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, ni ikat Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa. Ya Allah. Pajero, ya Allah. Pajero, ya Allah. Lakoe pajero, di ureueng inong, ya Allah, lakoe. Lakoe, ya Allah. Rupanya bak geukheun-kheun pajero, ya Allah. Meugeubi teuk pajero, ya Tuhan. Watèe lheueh bloe pajero beudôh jak, jak teuk Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, shi, pajero barô, leupie meusab-sab, sab beurangkat. Nyang boh musabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb musik dalam. Tung, tung, tung. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takue, eh? Bang musabah ijak ukeue supir, itampai supir. Keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meurateb. Pajan meurateb? Teri lam lhok. Geureubum lam lhok. Ban tiga, ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Atau na ureuëng kheun, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Allah neujanji adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meunyoe hana Nabi Muhammad ka teuntée hana donya nyoe. Ban hana donya, hana asoe donya. Geutanyoe nyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana donya ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan nyang luar biasa, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée yoh gohlom na geutanyoe jameun. Hantom peureunah tapeugah bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi dari seukian le umat-umat lam donya nyoe, Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Beurarti geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilihan. Saban lagée geutanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beugeupeugét keu ureuëng Aceh, beugeupeulahé lam bumoe Aceh. Hantom talakée. Tapi Allah geupiléh geutanyoe lahé lam bumoe Aceh dan geupeugét geutanyoe jeuet keu ureuëng Aceh. Aci tapike malam nyoe taduek tareunung, andai kata tanyoe lahé di Amerika. Andai kata geutanyoe lahé di Israel malam nyoe, tanyoe di Israel lahé. Peue buet teuh? Tapike ju keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon deungon taprang Palestina, kadang lheueh peue buet teuh. Maka gara-gara lahé lam bumoe Aceh, lahé jeuet keu ureuëng Aceh nyang mayoritas umat Islam. Maka malam nyoe ci neueu malam-malam Jumat, taduek ramé-ramé tujuan lom taibadat. Maka nyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Óh lheueh nibak nyan, gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, meutapatéh teuh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Amantu billah, amantu bir rasul. Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, nyan iman. Ya, keu nyan rukon iman. Untuk keusempurna rukon iman tu patéh malaikat macam-macam lom kan. Tapi patéh keu Allah, patéh keu Nabi ka na iman. Nyan geuboh nan nikmat iman. Alheuh nyan tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Nyang keu nyan nikmat Islam. Nyan dudoe barô geusangkot nikmat laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tameusapat-sapat keunoe. Ci neukalon lam kawan nyang hana umu kon ka hana geujak lé. Óh lheueh geubi nikmat umu, geubi nikmat sehat. Malam nyoe na nyang na umu tapi hana sehat, hanjeuet teubiet i rumoh. Nya, óh lheueh nyan, na nyang lheueh geubi nikmat umu, geubi nikmat sehat, hana geubi nikmat keuseumpatan. Maka tatanyong singoh nan teubiet beuklam bak dakwah, hana, pakon? Peue hana sehat? Sehat. Man peue jeuet hana neujak? Hana keuseumpatan. Meunyoe meunan nyoe malam nyoe meusapat mandum nikmat geubi lé Allah. Nyan. Maka, óh lheueh nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem, saban sabe, hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe nyang hana mungkin taseubut sidroe demi sidroe malam nyoe, nyang na bak teumpat geutanyoe nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya, dan yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh tokoh masyarakat, juga penghormatan lôn tuan kepada panitia dakwah dan seluruh jajarannya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Bék lé nyoe malam nyoe ka siap deungoe dakwah. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Man cara peuseungab bak droeneuh. Ya, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon diek neubi diek. Nyang watèe neubi diek ngon neubi dot han item seungab, neucok, neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana maté. Ha, bukai lé. Nyoe niet geutanyoe tateubiet malam nyoe keunoe tajak deungoe dakwah, ya. Ha, tanyoe deungoe dakwah meunoe ci neukalon. Tanyoe deungoe dakwah malam nyoe lagèe ureueng kira péng. Meusi sidroe ureueng geukira-kira péng, péng mandum-mandum that jai péng. Teungoh kira-kira péng na amplop lam kawan péng, atau keureutah lam kawan péng. Nyan peue tapinah péng tacok amplop, peue tapinah amplop tacok péng? Pinah amplop cok péng, eh? Nyang hinan ka meusi carông tanyoe. Bèk sampai pinah péng cok amplop. Ya kan? Tapinah amplop cok péng. Meunyoe meunan tanyoe deungoe dakwah, tadeungoe na gèt-gèt dakwah, sikrek hana gèt lam kawan. Hana gèt meunurot geutanyoe, kadang meunoe hana teuntèe. Na ureueng peugah keu meunoe tadeungoe dakwah. "Hai Teungku, ilôn meunyoe ata droeneuh peugah, hai ilôn lam ulèe Teungku." Hana peureulèe beu ilôn, pi kadang hana teuntèe paih that ulèe nyoe. Jadi, meunyoe teukeudi na nyang hana gèt, nyang hana gèt nyan tapinah, nyang gèt tacok. Bèk sampai ban ta-eu amplop lam kawan péng, mandum-mandum péng-péng takira amplop. Sipak péng-péng aju amplop-amplop. Nyan meuhi pungo that keudéh. Nan deungoe? Ha, watèe tadeungoe na sikrek hana gèt, hana gèt nyan ka keuh tapinah, tacok nyang gèt. Teuma tanyoe jak bak dakwah, aci deungoe lé, bèk karu ya, untuk purnoma keu siat. Tanyoe jak bak dakwah meunoe, ya kan? Saban sidroe ureueng sakét patah. Ureueng patah geubeudôh geujak bak dukon, dukon patah. Atau tajak bak dokto, ban ieu lé dukon tanyoe ka patah, tuleueng ka isé sikrek saho. Ibeudôh dukon itarek, brak itarek, sakét that-that. Na beungéh teuh ureueng tarek, eh? Beungéh. Pakon beungéh teuh keu dokto, ci seumiké siat. Pakon beungéh teuh keu dukon nyan? Tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe sakét, keu ureueng peuubat beungéh teuh. Padahai ureueng peuubat nyan tujuan tanyoe beupuléh, beugèt teuh, beuseumpurna, teuh tajak bèk capiek. Tapi beungéh teuh keu ureueng peupuléh nyan, ureueng peuubat. Pakon tanyoe sakét? Meunyoe tanyoe hana sakét, na beungéh teuh keu ureueng peuubat? Hana. Meunyoe meunan teuh tadakwah, na ureueng beungéh keu teungku dakwah nyang peugah. Keu teungku, hana musti dakwah. Watèe teungku geupeugah nyang gèt, beungéh keu teungku nyan. Meunyoe meunan ureueng nyan teungoh sakét. Meunyoe gobnyan hana sakét, na beungéh? Hana. Nya, meunan. Jadi tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe, bèk lé nan deungoe, ya. Seubab nyoe teugantung bak niet geutanyoe, niet teuh ho. Ureueng jak bak dakwah nyan walau ka geujak bak dakwah, hana mandum niet geusaboh jak deungoe dakwah, hana. Di ureueng meukat, teuh geujak bak dakwah, niet jak meukat, ya. Na ureueng teuh geujak bak dakwah, nyoe hana sibak tanyoe ipusong, meunyoe idéh darat. Na ureueng teuh geujak bak dakwah, teuh geuwoe dakwah gadôh honda. Meunyoe meunan na pancuri lam kawan dakwah. Jadi bèk tapeusalah dakwah. Lagèe ureueng kheun kan, "Oh, peue teungku-teungku bak dayah, peue awak bak dayah, ureueng paléh. Ya, teungku-teungku dayah paléh." Oh, kon. Kon teungku dayah paléh, kon teungku dayah paléh. Nyang beutôi ureueng paléh ka geujak u dayah. Dayah peue salah? Dayah hana salah, nyang salah ureueng jak. Meunyoe ureueng bak dayah salah, sebenarnya wajar. Itu oleh ureueng peue wajar, teungku-teungku salah wajar? Kon. Dayah nyoe lagèe rumoh sakét di Banda Aceh, rumoh sakét Zainal Abidin. Rumoh sakét Zainal Abidin peue rumoh sakét lé? Nan teupeue? Na rumoh sakét jiwa di Banda Aceh. Ka ureueng pungo trok mandum. Eunteuk neujak keunan peue salah rumoh sakét, peue salah ureueng pungo? Ureueng pungo geujak jak rumoh sakét. Bèk tajak kheun salah rumoh sakét, rumoh sakét paléh keu mandum hana nyang paih inoe rumoh sakét nyoe mandum pungo. Ureueng pungo cit jak keunan watèe ka puléh jak woe. Hana mungken ureueng-ureueng sehat geujak keunan geujak peupungo-pungo droe. Ya? Bak dayah ci neukalon. Aneuk geutanyoe i rumoh limong. Limong droe aneuk tanyoe i rumoh nyan saboh ma, saboh yah, saboh po brek teubiet. Ka saboh po brek. Tapi ci neukalon teuk, limong awaknyan di rumoh, limong macam pikeran. Limong macam pikeran, saboh ilakée moto remot, saboh ilakée moto bit-bit. Saboh ilakée beudé atom, saboh ilakée AK-47. Ulée yah teubiet asab. Ma han ék geuseumiké. Di ma han ék geuseumiké lé ma. Nyang padahai ma tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilôn meulôn, han ék lôn pike lé teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh teungku siat. Untông na geutu'oh teungku, meudroeneuh nyang peulahé han ék neupike, bak kée neujak pike." Maka trok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuk nyang cukup brat batat meuma ngon yah nyang ék geupike lé geujak jok bak dayah. Maka teuntée keunan hana teuntée gét mandum. Di teungku cit tujuan geupeugét, tapi trok keunan han item gét ladôm. Ya, maka bék tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda teungku ijak u Arab. Nan deungoe keunan? Aneuk muda jak u Arab. Bék ilée lôn tatanyong kan ureueng jak u Arab. Gét Arab peue han? Arab gét, ureueng jak nyang pikeran teuh. Sidroe aneuk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika gét. Ék na teubayang neuh keu Amerika gét. Ci takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watée woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Nyan Abu di Amerika geuwoe. "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab." Sang keu gét that jih nyan. Rupanya watée ipeugah woe di Arab, "Lôn tuan woe di Arab, Abu." Iceurita lé aneuk muda nyan, bék karueng. Ai. Oi. Ikeudeh bak tuasan keudeh gadang lé. Bak lé tuasan, hom. Ka, ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Watée tadeungoe Arab nyan ekstrem di Arab." Ekstrem. Na muphom ekstrem? Keu nyang pajoh-pajoh ngon caca nyan es krim. Di Arab nyan ekstrem. Jadi ekstrem di Arab ngeuri yo teuh. Pakon yo? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hameh, bék salah lôn tuan, ipeugét tenda lagée nyan. Lagée nyoe ipeugét taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga, ka malam lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam meuseujid igunci nyan, igunci meuseujid. Lôn kalon na ureuëng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju, ureuëng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunan bak meuseujid nyan, lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di meuseujid nyan, nan meuseujid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureuëng inan, ikoh jaroe. Jadi watée ikoh jaroe, pancuri, pancuri ikoh jaroe, ipeuék aju lagée ateueh panggong, icok pancuri, itarek aju, ipeuduek ateueh meja, imat sidroe, imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng, ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureuëng Arab geuba aneuk geuh lam ubit-ubit jak peunonton nyan. Secara hukum internasional nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureuëng melanggar HAM kan? Sebab na ureuëng nyang ikoh takue ju inan tu. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, kafé peugah keu geutanyoe ureuëng Islam melanggar HAM meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureuëng Islam, hana melanggar HAM. Contoh dalam prang, meusi dalam prang neukalon, nyan na hukum internasional, undang-undang prang, nyang pertama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak jih. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajée, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuëk miet. Aneuëk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhée ureuëng inong, ureuëng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureuëng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak, pi rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureuëng inong. Aneuëk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sebab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé, didikan Amerika, peukheun sekutu Amerika. Iprang Palestina, watée iprang Palestina, peue nyang na ihambo teungku. Rumoh sakét, bantuan kemanusiaan, palang merah, mandum itimbak, aneuëk miet, ureuëng inong, na meulanggar HAM? Hana. Saban lagée ipoh geutanyoe ureuëng Aceh masa DOM. Dubna jai korban syedara geutanyoe di Pidie. Rumoh geudong meunjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureuëng Aceh dum. Dit na le gadôh ureuëng daerah-daerah kamoe di manyak paét, teumasok ureuëng-ureuëng tanyoe ureuëng Pidie dum. Tapi ijak HAM, itanyong bak Apa Him, geujaweueb hom. Selesai masalah. Nya kan? Bèk lé nyoe talôn peugah. Ka meunyoe kan kuulang lagi. Soe nyang ka selesaikan? Dubna jai maté ureuëng, pat nyang ka selesai? Kan meusaboh hana selesai. Hana kan? Di gampông lôn na ureuëng gadôh sampoe uroe nyoe hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana HAM. Hana HAM. Teubaik teueng bak Apa Him geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureuëng, ipeuleumah bak aneuëk miet. Peunonton, ayah jih geuba aneuëk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuëk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton, watée nonton itanyong lé aneuëk miet, "Ayah, putanya, pakon ikoh jaroe ayah?" Geuseuôt lé ayah, "Aneuëk, iceumeucue aneuëk. Ceumeucue koh jaroe." Maka aneuëk Arab manyak kon kayée ceumeucue. Di Arab rhot dompet hana soe cok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureuëng. Geuseuôt lé ureuëng nyang jak u Arab, "Ata lôn icok goh." Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureuëng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Nya, geuceurita bunoe ureuëng jak u pesantren, jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureuëng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan, awak India. Iba tanyoe Jabal Rahmah nyan ban troh ieu tanyoe peulom awak barô-barô troh, icok aju surban, ipusok laju lé awak nyan, ipusok laju han tateun, ipusok laju, icok ipoto laju, plak ipoto. Dudoe ilakée teuk péng, 300 ribée ilakée péng. Ipeungeut, irampok tanyoe. Watée trok polisi Arab, iplueng awak nyan, uu, lam lueng ilôn. Lam lueng jimeusöm. Sabab ka leuku ilôn ngon keujadian ikeue ilôn. Nyan neukalon, maka awak Arab han ceumeucue rhot dompet, meusipak-sipak dompet, han icok lé awak Arab. Pakon yo manyak kon kana didikan. Bak jalan rhot dompet han icok, bak tanyoe Aceh taboh crak dompet iteumeung suet. Taboh ranté gadoh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung gadoh dompet bak taduek. Ka? Ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureuëng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureuëng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batée ramé-ramé geulawa maté, awak meuzina. Nyang keujeuet ureuëng Arab han jeuet meuzina di Arab. Watée neuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Ijak u Indonesia keunoe. Nyan, hai meunoe teuk, ban ka neueu bak Google na geuh awak Arab meuzina, i meuzina i luwa Arab, i dalam Arab han jeuet. Nyan ureuëng awak nyan. Pakon? Jih ban peuraturan gob beurlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe, Arab ekstrem mabu. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya, kheun aneuk muda bunoe, keunan nyang woe bunoe, di Arab, meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan, di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Ék nyoe man?" "Nyoe, Bu, lôn ngon mata ulée kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab, ya?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika. Amerika terkenal dengan kebebasannya, dumpeue bebas Amerika. Teuma nyang hana sipeue sagai di Amerika, ya?" "Peue ta, Abu?" "Nyang hana lonte di Amerika." Ilop lam ulée teuh. Amerika hana lonte, ilop lam ulée. Tapi geuseuôt lé Abu, di Amerika nyang hana lonte nyan. Hai patéh aneuk muda nyan, hana, Abu. Geuseuôt lé Abu, "Hai, lôn 3 buleuen ideh hana tom meurumpok lonte. Na ka deungoe, na ka teukan nyan, peujeuet di Amerika hana lonte?" "Hana, Abu, seubab ilôn kujak keudeh kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak keudeh kujak seutôt meuseujid, kuseutôt pat nyang na ureuëng Islam. Nyan, ikah kajak u Arab kon Ka'bah kaseutôt, kaseutôt lonte nyang keujeuet nyan meurumpok." Nya, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niat. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe jak mita salah, teutap salah meurumpok. Tapi meunyoe jak mita gét, insya Allah teunuwoe neupuwoe gét. Ya, beuna. Makanya macam-macam. Nyoe kan malam nyoe empat nyoe teupo HP nyoe ka ilok. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe suab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan eu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, tang nyang geukoh. Plang apeuék. Meukomen di lé ureuëng, watée komen lé ureuëng, kon keu po TikTok ikomen, keu kée kheun. Ikheun teuk payam teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadôh peugah lucu, kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih, maté mai hanjeuet. Jadi tergantung bak niet masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap nyoe. Malam nyoe bék tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap lagée ka barokon. Ha, na peureulée droeneuh cerita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na? Ha, meunyoe peureulée beuleungkap, ci deungoe. Inoe habéh nyoe na awak. Nabi Muhammad aneuëk Abdul, mak geuh nyan Siti Ami, nek Abdul Muttal, lahé bak 12 Rabiul, thon gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe hijrah, kubu Nabi di tak woe. Nyan soe peugah hana leungkap, eh? Hai trok kubu-kubu kali tapeugah Madinah pulo. Ha, meunyoe meunan lahé Nabi ka seuring tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugét donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'id. Cinta keu donya nyoe pang ulée keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureuëng cinta keu donya. Nabi neukheun, "Ad-dunya jifa." Donya nyoe bangke, nyang seutat-seutat bangke asée. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagée asée. Nyan ruban tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang toh. Rupanya ta-eu teuh takreh donya. Donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, tai lheueh maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat tai lheueh maté teuh. HP na manfaat. Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teumeulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak nyang pat HP saboh. Kadang peue-peue lé deh telepon ku. Poh 3 malam, mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai geunan HP iPhone taijok lé aneuk, meugeutelepon dan aneuk i rumoh. Kring geutelepon. Ban neueu nombor mak, neujeuet beuet. Neujeuet beuet. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujeuet beuet. Beuma droe teuh peulom ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tré geutelepon, "Oh, hom teungku, ilong kukab igoe ju ma droe ku kusot." Buka plak tasot. Datang bak mak. "Kiban, Mak?" Geusot lé mak, "Alah, aneuk, sijuek that. Lupiah that, aneuk, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujeuet kirém poh 3. Roh takheun han kujeuet jak lé, mak, poh 3. Geusot lé mak, "Meunyoe han kajeuet jak, kah keunoe kujak lôn keunan jeuet." Bèk cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, tai lheueh maté. Sidroe ureueng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat. Meukat kupi nyang i donya peue akhirat. Donya, tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureueng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk, sidroe ureueng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagèe haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Teuh na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun i donya. Sidroe ureueng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureueng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureueng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, kupot u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai pusong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngat ék geupeudato. Geupeugah ya bot pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat. Keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu tapreh. Nyang nyoe tantang tanyoe pusong ka hana ba u, tapi muphom ureueng pusong bak cara ata u muphom. Nyoe babah-babah nyoe raya keutimbangan bak tajib. Ladôm na ureueng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiep-piep tu ié hana ié. Taneuk peugah malèe, sampai habéh dakwah ham deungon jih. Ma awak pusong muphom that ureueng. Bukan lé. Trok bak keunan muphom ai dah pergi. Tapuwoe bak sa cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat untuk akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureueng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureueng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niro pokok jih manfaat u akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan. Ka hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugah lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili pih, tatiek ateueh kilo, hana jiék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ie keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureueng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ie laôt. Nya, lagée keuboh ie. Persis lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ie. Dudoe-dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugét Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk, keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak pruh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe. Alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rizki, peuteumun, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumun geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucawek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan, sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen paih ureueng likot moh. Rupanya imeukawen pih talheueh cre lé gob. Ka phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi? Phon-phon geupeutreun keunoe lam donya nan teupeue? Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluek geugleueng Ka'bah lé Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya nyoe. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Alheuh nyan Ka'bah nyan, nyan keuleubehan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah panyang, bupanyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyang watée geupeugét Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watée geupeugét Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia peurtama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe keu Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam, geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Teuka na ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô hunan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah, kota Makkah. Watée musém masa Nabi Nuh, ie banjir raya. Ie banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watée lham donya geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watée ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geutho lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah, bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn tupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, Meunyoe hana tateupat, takalon u langét. Kalon u langét. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt i Nabi Ibrahim. Watée trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugét. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangun Ka'bah keulai. Watée neupeugét-peugét Ka'bah nyan, rupanya teungku, watée peuduek batée manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watée nyan, kan ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék teuh ateueh batée, geugilho teuh batée nyan. Rupanya watée geugilho teuh batée nyan, geucok batée laén geususon di Nabi Ibrahim. Rupanya i batée nyan ibeudôh nguhieb, ibeudôh lagée pakai hidrolik batée. Iék keudroe i batée nyan. Watée geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah, lam ceuntra ipasoe, lam kuneng nyan keunan. Lagée lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue patah, peue makna makam? Kama berdiri, makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangun-bangun Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batée nyang beunama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Geukirém batée Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batée lam syeuruga teungku. Batée lam syeuruga. Singoh di akhirat batée nyan geupeulôp lam syeuruga Tuhan. Batée nyan geuboh mata Tuhan, geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batée Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watée lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureuëng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe ku. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe-deungoe Abu Adenan? Ureuëng beuet di Labuhan Haji, malém ngon nyang sadup ngon Tumin, meunyoe tanyoe inoe Tumin, nyang saboh glah mungken sang lé awai Abu jéh lom. Lôn kalon bak foto tiga, Abu jéh, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, Tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watée lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk geuh nyan. Ayah Leut di Aceh Selatan. Ya, dia Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah Leut, hei, hei, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk Abu Bakongan. Watée tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek geuh nyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Geuh nyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju, geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuliwet-liwet lôn, lôn tawaf ngon geuh nyan. Ilôn pih cukôp teuharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watée troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. "Teungku," geupeugah bak lôn. "Nyan lôn, ayah lôn peugah, Yah Leut, Yah Leut kheun-kheun." Geutunyok ju keunan, nyan Hajar Aswad nyan, blah rat déh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh geupeugah nyan. Nyan, Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureuëng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureuëng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na di dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutôt nyang inan ku sakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi, geutak lé hana beutôi. Dub abu-abu hana beutôi, meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awak nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya neuku nyan Hajar Aswad. Watée ka lheueh neubangun, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureuëng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng nyang ka udeb, nyang keudua ureuëng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureuëng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Nyoe tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureuëng nyang ka udeb nyang lagée tanyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbi yah, gohlom jeuet keu ureuëng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureuëng nyan geuyue hôi lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awaknyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkot masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awaknyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu ago ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Ya, ni. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubena Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang gohlom keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang gohlom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubena Ibrahim lam donya. Dan ubena manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bunsu, Keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe. Labbaik. Labbaik. Peue ta labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureuëng jak haji ka nyan kheun lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyan geukheun lam moto. "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyan geuhôi watée geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Seuôt. Na lôn." Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt. Geuseuôt. Sigoe leupah u tanoh suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabe-sabe, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt. Sabe-sabe geujak. Man na ureuëng Aceh, pakon that? Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi neu geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teutroh masa haji, geujak haji, teu umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Pat tadeungoe, ya. Hai sabe-sabe leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabe-sabe leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, gobnyan meugeupingkui tan, meugeupula tan, tapi timoh cit. Ya, neukalon sabe-sabe leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt. Oh, teulat. Ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah. Itanyoe umu 70 barô leupah. Watée duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Trok keudeh treun kapai pih hai peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai gét cit kon hana gét, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka na ureuëng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geusot, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudôh meugeuék, iék Iblih, jak dong Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karu nyak, bèk karu nyak. Watée idong Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watée idong Iblih, ikheun lé Iblih ihôi teuh jih, "Pulan bin Pulen." Rupanya na cit ureuëng sot. Oh! Keunoe jak, leupah cit kan? Leupah cit jak u Tanoh Suci, tapi panggilan Iblih. Maka teuwoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagée biasa mantong, lagée hana meuteupèh ngon haji. Iluweue-luweue puntông. Nyan agam. Teuék moto, ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji, haji, dum artis-artis leupah haji, api hana perubahan. Nyang inong-inong lagée haba nyan, leupah cit jak u Tanoh Suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. I Tanoh Suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe i Tanoh Suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuéh lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igob ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watée keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob kiban hajah deh, alhamdulillah kok mangat makanan, kok mangat-mangat deh. Rupanya geujak keudeh jak meumpeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasai hajah. Alah, ya Allah, Tuhanku, kok hebat kah, nong tuah peugah pi bak kah. Teuma kumeudoa keu kah beuleupah, ka meudoa keu lôn beuleupah lom sigoe teuk beuh. Untuk hana kheun, hana tawai, hana paih. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ateueh ciriek, angkat ciriek nyoe, nyoe ciriek kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah ciriek kuneng, keupeue ya Arab empat lam sa dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan geuh abai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutot-geutot hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet geutot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakèk kawat, 15 juta kawat. Ha, igoe laén bloe kawat, ipageue lampôh keunan, pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakèk di kawat igoe. Rupanya teudapat salah, bak ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilong. Hai nyoe kon mandum meunyoe taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Aci deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe, "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureuëng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakée boh kayée, hana geulakée abak. Nan deungoe? Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée abak. Nyang keujeuet di Arab na boh hana bak. Di Arab na boh hana bak. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe barô na, kai pula lôn kalon. Ha, uroe jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kôb jai, boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh teuga takheun. Padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek ateueh bahô meunan, hai taba ngu. Arab saboh empang seumén raya, nyang bamba raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Ipusong na ureuëng lakée. Nabi, ya Allah, beuna boh, bék na bak, nyang keu boh saôk. Ngon boh pukat. Nyang talée seutôt bak pukat, pané teuma ngon boh pukat. Dudoe rata rumoh, nyang boh lampông. Boh saôk, nyang keu bak bok taga, nyang hana bak. Itanyoe ya Aceh, meubalek doa. Ureuëng Aceh le geulakée, ya Allah, neubi bak, adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak gurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureuëng Aceh, bak jaloh, bak tan boh siumu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh na pané, bak kaya kok jai lam Seulawah boh hi. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Peubuet ho laén seumiké droeneuh. Hai teuta-eu na i lam Seulawah boh labu binoe, boh labu tanoh. Teuta-eu nyang pané atai laweueng ya kan? Atai laweueng teuh. Ha, boh pisang tu pané atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Putai lé ka ujeuen na? Ha? Toh beulebat. Ka hana pun, insya Allah, andok ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang mulia, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia? Masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ie tapeugét. Tapakek drom yub. Tapaseueng ie ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, eunteuk dumpue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom? Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka, meunyoe meunan donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang mulia. Nyan, tanoh lheueh peugah Tuhan ubena raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, ci neu-eu. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, neukalon na tanoh nyang mulia. Dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Alheuh nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam 3 minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku, meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Baroesa keujadian di daerah Teumiang, daerah kamoe keudeh Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam, dum ureuëng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ié baroesa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku, hana meubulut meubewok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh, ka na nyang ka lham, ka éh takue ié geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek, icok lagée sot laju bai buka, hana itamong ié meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng beurat amalan nyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sabab rupanya bak pintoe syeuruga pih kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng tai maté meureumpok keu la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku, ka keuh kupreh tai maté ukheun." Ya, teuh han meuteumong kheun. Sabab itanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè, tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya, cukai-cukai dudoe, oh, hana neubeudôh lé, rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, neueu teuk ureuëng teukeujot, kon peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, tuam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, siap, aneuk trueng keuh. Akan aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ha keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa dong kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe dah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na lagèe aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Ha keu my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watèe maté nyan inan sagai. Watèe maté nyoe, inoe gunci, meunyoe teumeung kheun, ka keu terima kasih. Payah that-that teumeung kheun nyan. Pakon? Na peunyeubab. Rupanya peunyeubab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeung kheun la ilaha illallah. Peue peunyeubab han teumeung kheun la ilaha illallah? Nyang peurtama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureuëng durhaka keu ureuëng syik, watèe maté payah. Sabab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na ceurita Alaqamah keu ka sang nan lôn peugah ka ceurita Alaqamah. Watèe maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureuëng syik, watèe geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan peunyeubab watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureuëng syik. Alheuh nyan peue lom peunyeubab hanjeuet kheun la ilaha illallah watèe maté. Nyan teumasok meuupat. Meuupat watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureuëng meuupat. Nabi Adam, watèe Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bèk tapajoh-pajoh, bèk taputoe droe bak-bak kayèe nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Karena seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagèe nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureueng nyang hamé kalon taseunang gob. Roh syahara hai. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagèe nyan gob. Rupanya imita teuk cara, teuingat di watèe Allah geupeugah han geubi peutoe bak kayèe nyan, ibeudôh Iblih. Imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata, Adam, geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Ék nyoe man?" "Nyoe, Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn, Adam. Nyoe na bak kayèe sibak nyang geutham lé Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayèe nyoe, gata akan kekal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata kekal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam eu, beukapatéh kèe Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam eu, ngak kekal keu deumi Allah. Bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagèe Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureueng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keu roh dapatéh. Nyan ni, ureueng-ureueng meusulet. Nyang keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureueng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teutanyong padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teutanyong ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudeumi Allah lôn teungku 23 pangkai. Geucok inoe 18. Deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagèe nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagèe nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watèe pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe na. Peue hikmah geupeugöt donya. Maka na donya, ka na tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureueng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga. Meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan. Gara-gara pajoh boh khuldi, maka na geutanyoe. Nyang keu, rupanya nyan hikmah. Pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugöt donya. Geucok Nabi Adam geupeutrön u donya. Watèe trön u donya, nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Meunyoe Pidie mau, Nabi Adam mau sabe-sabe un, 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 un. Rab bèe 300 thon mau sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon teuingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutrön lé Tuhan. Nyan, ni peureulèe beupeutreun gob, rupanya jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang ka nyan. Bak tapeureulèe beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutrön laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutrön Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan trön u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe babeh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih jak u laôt, ban woe lakoe laôt teuh nyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom, na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid. Hai, dak meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itrön u donya ijak u laôt, cit deungoe babeh. Kan jak kawén kot. Kan jak meupukat. Kan jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, Ipeugah ju bak eungkôt laén. Eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih, oh, ma bagaih that informasi bak grup ibagi. Ban saboh laôt jeuem peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, oh, meunoe akai eungkôt. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkôt lé Allah geutarek di lidah. Nyang geupinah lidah bak eungkôt. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkôt. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkôt hana lidah, rupanya eungkôt peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya meucabeueng lom lidah. Tapi eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awaknyan i laôt. Neukheun, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée nyan alét ma neuh. Kongkol lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkôt lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkôt geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, pota meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuh kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuhah. Teubiet su lam babah. Oh. Thon Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Thon Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté meuhan. Kèe honda-honda gob pakai. Na teupo kaméng. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam dakwah keu gika teumalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyang ju lom. Bukai lé peubuet ka keunan keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Putai cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk sampai meuramah droe ku hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kalon. Nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Ijih meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh beunda mulia. Nyan iseutôt ju beunda-beunda laén mulia. Lagée tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadée butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét-kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Quran lé ureuëng, bah icôm po lhée malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Quran. Ban icôm Quran, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Quran. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée beutho, peugah keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Quran meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugah keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipéh tambo poh 3. Tangkira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh lhée neupoh kée. Beutôi lé ureuëng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Quran. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong neu ka meuhi. Ngon cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bék salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana peue na seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah sa nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salap sabe-sabe salap. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuk peungalaman, rupanya meunan ku. Teutajak bak jalan, teuta-eu moto idong, bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng neuku taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang geudong Avanza, Fortuner, Pajero, Musapat, CRV, sabe-sabe moto, moto mewah geudong. Nyang hana peue neuk seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Beutatuoh piléh ngon, kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Iya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulée nyang mawah nyan. Maka na bahasa ngon meunoe jitanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, hanjeuet ba u rumoh. Nan tuoh, eh? Na ngon teuteungku, meusi gobnyan teungku jeuet geujeuet baca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, lheueh tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn." Neupiet rukok, Teungku. Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok-rukok lé, lheueh piet rukok takheun, "Teungku, aci neuteungoh Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah geutat trek ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abu neudeungoe sigoe, na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku." Boh ci kheun lé, "Uneuk deungoe sigoe." Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh ma, op, op, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe tawa hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca, siratal. Jadi, watèe talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na deudeuh meuseujid, ka dok seutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb igoe meuseujid, lôn lampung bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sabab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagèe. Adoh tunyok-tunyok bieng lakèe bak Tuhan, bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagèe nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba u, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urusan, bèk ba-ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bèk ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh. Igob laén ka habéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. Itanyoe ban meureumpok sika putéh ju peurumoh teulagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watée nyan aléh kiban. Itanyoe lagée ka tron Thailand hi. Jih na meuhibot Malaysia peucut. Ha. Itanyoe hana lagak, meureumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureuëng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bék ba u rumoh. Bék ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakée jak u rumoh, bah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Nyang meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bék watée meureumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, itanyoe peurumoh teuh tari. Ilakée leumboi HP peurumoh teuh. Ilakée leumboi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I-chat ju thap thup thap thup, iceumeuchat. Itanyoe tajak ceumeuchat, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumeuchat. Bak iteumeung péh plôk-plôk chat lom. Itanyoe ho bak tuasan tajak laboh bukat, ijih rumoh tanyoe ro. Iteumeung laboh, iteumeung laboh, itiek lampu ago langsong aju, ibahu pukat-pukat dawa beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku sakét ngu. Ha, maka nyang ngon model nyan bék ba u rumoh. Kutai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagée nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet taba u rumoh, ngon nyang geutapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureuëng jeuet tameungon. Nya, neukalon asai ngon mulia, lagée Quran bunoe, mulia kulét leumo meungon ngon nyan. Nya, lagée tanyoe bunoe. Tanyoe na peureulée na neueu ka ureuëng icom-com jaroe, na ton eu ureuëng watée meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton eu ureuëng lagée icom jaroe lé gob. Ha, soe bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan, ulama-ulama ka meunan taicom jaroe lé gob. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, itanyoe na hawa teuh beulagée nyan. Hawa. Tu'on ami muda, hawa teungku. Meunyoe hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa beu ibalek-balek jaroe keu nyan. Tameungon ju ngon ureuëng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutoe tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek keu nyan. Mam nyoe jaroe tanyoe lam geutiek keu nyan, jaroe keu nyan ka lam geutiek tanyoe, nyan tahu ju. Ya ju, siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan? Siap iteugom jaroe Abu, icok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok ju. Ha? Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée keunoe nyang silap ilang kawan. Iteugom jaroe Abu peuet goe balek-balek jaroe tanyoe inan syah. Dua goe cuma cok kan balek. Ali an takheun ju tinggai lam até mubuet, lheueh nyan cirét han takheun. Cit ka roh icom jaroe-jaroe tanyoe pakon tameungon ngon ureuëng nyang icom jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakék. Hana meungon ju mata ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi teutamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan jan sak awai tanyoe lom. Pum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah kuteumeung grup pageue kira aju, kira aju. Lheueh ku grup pageue nyang meusawa aku ina. Ka kira aju. Tak jai takira, meutakira-kira nyang meuteumé. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju, tak jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taseuôt hai kumira ke, ka kira keudroe ke. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Seubab Nabi nyan ka, nyan ka trok tamong bak cerita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi eu. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuh awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram, ya. Pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram, lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Baroesa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kôb luar biasa. Tapi baroesa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meuteupeudaléh teuka ulama, ulama teupeudaléh, tanyoe ka pungo peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe uroe nyoe meulagu-meulagu ju keurôi. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah han ka tham. Nyan tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peue jeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt di Tuhan. Nan teukan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan ku. Masa Nabi Musa raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" That jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban jua nyan lagée meukeulumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe neuh. Itanyoe ban sakét, bék tapuplueng bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, puplueng bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na puplueng keudeh, ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geutek keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubuet teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak semprot baru na. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuëk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awak nyan, "Gohlom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong merupakan manika, gohlom meurot lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong." Peugét teuh peungumuman. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuëk agam, tinggai bék tabi meuseutubôh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugét peungumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, na tom teungoh-teungoh u darat ka deh. Na tom teungoh-teungoh u darat. Neujak u Langsa sigoe-goe. Bék habéh umu neupusong u Langsa nan teupat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugét lé jeuet. Daripada yue lom keulayi sigoe teuk, kukok jra teuh cit. Ya, nyang manyak-manyak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyan neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Ma ho tanyoe jak tanyoe? Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée nyan peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngat bék meuseutubôh. Meunyoe meuseutubôh, rhot manikam lam rahim ureuëng inong jeuet keu aneuëk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh sapat. Ubena ureuëng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meuseutubôh. Tieb malam rata rumoh jak pareksa lé teuntra, hanjeuet na ureuëng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumé-mumé mandum jak pareksa. Nyang gohlom mumé tieb malam jak pareksa rata rumoh, jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Bahasa Indonesia, mumu ju. Hamil, hamil. Ata sigoe-goe meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé, payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh, han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih baru paih. Ka, ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet ni droeneuh ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik ke Turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, neu keluar, keluar ke tu. Engkah meuteumé. Nyan jeuet teutat bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, ada apa kan? Hai keluar, keluar ke tu oleh ureuëng. Pane nyoe keluar, keluar. Sika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meureumpok. Meunyoe bahasa Aceh meureumpok, ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Nyan neu kan? Nyang bahasa Indonesia han meureumpok, tapi bahasa Aceh meureumpok ka. Jak tanyong rata rumoh ju tanyong, "Bu, na mumé droeneuh?" "Hana." Ubena ureuëng mumé jak tanyong lom. Nyang mumé-mumé tieb malam ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuëk agam, poh maté. Asai lahé aneuëk agam jok keu kamoe, cok ju peudeueng, pruak koh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku mumé rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bék tamong di rumoh nyan. Hana peue pareksa, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jih pih tai pareksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuëk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagée. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun, kon gét tapoh keudroe teuh." Teuh keuneuk neucekak, meunan kalon aneuëk geukôb lagak, kôb tari aneuëk geuh, uma han troh até, lagak that aneuëk. Nabi pane na nyang hana lagak droe. Adak meuroh duek-duek aneuëk tanyoe sia. Meunan ju bak takue. Dia tak gege bak Rohingya keunoe kaya. I laôt kulét, i laôt bék trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa i laôt han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Ipan cara teuma. Han kupoh, iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Maikeue mata tipoh ék tatheun. Ipan cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Meunyoe iteumeung lé jih ureuëng ikoh takue lôn-lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuk macam dum yo teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata pahanyot keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Pahanyot lam ie. Lam krueng hanyot, ju siap hanyot. Rupanya iba ju lé ie nangku sangkot keunoe, sangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyot u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyot. Tinggai gah lah, ya Allah, dan ku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misée. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asée. Peue jeuet keunan lom hanyot, hanyot ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Di eu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyot lam krueng. Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju. Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Teuingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe, peue na soe, peue tong soe. Teuingat Fir'aun, mangat cit beutong soe ju, ngat talawan tong soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho-ho, bèk hu laén meurama kèe nyang keuneuk woe. Peue tong na soe, peue tong soe nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk acok. Bai jak teuntra ineuk acok tong nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Nyan, geubeudôh Asiah geujak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watèe. Nyan, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geucerita meunoe. Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe poh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumô teuh, kri geumo, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureueng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon Asi. Tapi meusimalam han tam meurumpok ék. Pakon? Watèe malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugöt Iblih saboh. Cukôp lagèe saban ngon Asiah. Nyan, saban ju lagèe Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keuh di Bang Un ngon Dek Iblih éh. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keuh tinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah ju. Ha, dak basa tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe beuh." Soe lé Asiah, juga. Bèk tapeugah trang that, ideupeu lé aneuk miet. Rupanya watèe malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai hana geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watèe na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geuntot putih nyang man. Maka talô minyeuk wangi lheueh geugeuntot. Geuntot pih bau manok, bau manok ruboh tapajoh. Mampu tanyong ka meunan lakoe teuh tateumé dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, teuh beudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bah ineuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuh inan jurubah, mum jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teujaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh geuh nyan lom sabe-sabe lagèe nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti Asi. Ah, keu di Fir'aun ka, peue nyang hai ka gantung kloh lah kan? Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan, Asiah. Rupanya geudôh Asiah geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asiah. Nyan, nyan hinan keu contoh. Bahwa tanda ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureueng gèt bahwa geukirém bak ureueng, walaupun hana lazem that lagèe nyan. Hana musti lagèe nyan, tapi keubanyakan lagèe nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakèe meu'ah tanyoe ureueng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilôn pakon lakoe lôn hana gèt akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureueng brok Tuhan. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagèe nyang geukirém jodoh Tuhan. Peugawée ngon peugawée geupeukawen Tuhan. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tata-eu pakon. Rupanya peugawée ngon peugawée, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawée ngon peugawée peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, nyo kan? Artis ngon artis. Ureueng kaya ka ngon ureueng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang baroesa Naura Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid meukeue jeulamé hana paih pakai. Maka ci neukalon ureueng kaya ngon ureueng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapéh. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumulai likot. Nyoe kan taejek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawé, tikat kawé rumoh, boh eumpeuen, nyo kan? Hana meunurot nyan. Nyang habéh gura ureueng geumadé, ureueng lakèe seudeukah, sabe-sabe lakèe seudeukah. Meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Meunyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureueng keumawe. Ureueng keumawe nan takalon. Ya, hai ureueng keumawe, nyang geukawe. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka nyan. Meunyoe meunan geuneuk kawé eungkot krup, na peureulèe mata beuraya ubé mata yèk. Ha. Meunyoe geuneuk kawé eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabèe. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawé ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulèe beuikab bacé deungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peurayeuk. Peureulèe taneuk kawé bacé, nyan payah boh cangguek. Ya kan? Cangguek keu eumpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bèk rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulèe bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purèe gantung. Cangguek purèe keu eumpeuen tajak kawé yèe idéh i laôt. Ék ikab. Ék ikab, meusi glang taboh keu eumpeuen lagèe bunoe, tajak kawé yèe, ék ikab. Ah. Watèe takawé yèe deungku ka teuntèe surèe keu eumpeuen, beuraya lom eumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulèe. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulèe meulintèe teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh, peureulèe. Jok aneuk bak teungku. Nyoe phon. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh tangen, nyang putéh, teuthok sidop Swallow, ék ta-eu nyan model nyan jak kirém. Bèk enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teuisok ija teuleukom lagèe manyèt meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udép lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutarabah meureumpok. Watèe tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bèk model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak umpung kawé. Beuneung beupanyang, hi Hapiet, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang Bladeh. Peureulèe lom beupanyang beuneung, hi Bladeh blang ju. Lewat blang Bladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meureumpok teungku meusaboh. Lagèe tanyoe keumawe laôt lam kawan eungkôt ban ta-eu cit lam kawan inan, ban meureumpok siap, meureumpok kayèe hanya tiek ju keunan bram ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen sigoe-goe roh neuh. Huam tarok ju kru ban, mantong eungku ureueng marok nyan guna nyang kon bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meutakot ta-eu teukem, teupeubuet bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meureumpok saboh lam kawan nyan. Siap ban tatiek u Samalanga na meulimong thon u Samalanga, hap iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Peue ta alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah nyan malèe gak-gak beuna. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuwah. Siap, jak lom. Na meulapan thon ideh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah." Peue ta, ya? Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, ma peue ta teuma? Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe geuh geupeugah jak silaturahmi, Ayah. Ka ikab aneuk, ka ikab. Woe, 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 woe. Woe, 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 bèk inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Woe, woe. Nyang ka jeuet takheun na. Woe keunoe, bèk pèp-pèp inan. Woe, woe. Ya, aneuk ka ikab, aneuk ka ikab. Geutanyong lé ureueng, ma 8 thon barô ikab ku. Hai, eungkôt nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jeuet ka meurumpok ngon lôn. Eungkôt nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkôt seumilang lam krueng ikab sabe. Han. Meujan-jan trok meusigoe minggu tina na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ék ikab barangkaho. Han, trép barô ikab. Eungkôt koli laôt, payah meurumpok. Ék tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Seuôt lé ureueng, hai nyak. Let's go. Teupo aneuk lé. Ha, jai. Udeb apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang, beuh. Bak Sinar Baru lah. Bukan, peubuet ka keunan. Hai, deungoe tapeugah tanyoe eungkôt payah ikab. Geuseuôt lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampak bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong nyang tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idong. Han. Meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Seuôt ureueng inong, "Ilôn ka na, alhamdulillah, aneuk lôn ka na jodoh, Teungku." Ureueng nyan bak lôn peukawén, dan 2 buleuen lôn nyan ka ilakèe-lakèe lom saboh teuk, siat a-a ilakèe. Beutôi nyang suwiek, peue han man bagah-bagah meurumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti Asi-, neukheun lé Asiah, "Hai, ho teuntra kah? Buka tueng, ci buka tueng. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka atong. Rupanya bai buka atong ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka paloe. Tajaga bék na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai Algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asia, "Fir'aun, bék, Fir'aun." "Peue bék, bék? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asia, "Hai, bék, bék neujak poh neueu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk. Hanjeuet ilawan lôn." "Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teupeulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Man teupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puam. Fir'aun teuduek, kamoe agam, cungke balek ju. Ci reuloh deuh, bék ôk sagai. Bai peugah nyan sab, aku rela demi segala-galanya. Mampu deh nyang ma. Dua lapéh tasot iluweue, ban dua lapéh tasot. Bukai lé, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara Nabi, watée trok dalam istana Nabi Musa, deungoe, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watée Nabi Musa, hai neuk miet keu kai mo lé lakée susu. Ua, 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 meunyoe basa tanyoe, ua, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ah, ka nyang angkat keu aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta ku gaji. Sibuleuen." Ubena ureueng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, geuada-ada hana paih muka culok-culok ju keunan, Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuk lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeu-upah bi susu aneuk miet. Geubeudôh gobnyan, gobnyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuak-kuak bi susu, geudeungoe na péng geubacut, geujak ju gobnyan. Jak meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungok cit ka aneuk geuh, Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adak dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju nungku. Nyang keujeuet neueu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagée tanyoe, bak mak gob, oh, kok jumoe teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong ék-ék layôn, bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe nungku, ijih meusi neuk beurangkat, watée neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meulimong blaih meunét ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meulimong blaih meunét, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagée teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagée sutra janggot jih. Meumahayon-hayon teuh janggot. Meuhayon-hayon janggot layôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusut nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nyan hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét, keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe dipusong hana banjir, ié rayeuk, ié ék biasa, hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watée ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureueng syik, nyang keuma teubarokon, meutingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nyan baru, aduh ma eh, aduh ma eh, ma eh, ah, ma eh. Untông na geutôi lé ma, barokon na ka hôi-hôi kèe. Ka sakét ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keujeuet geupeu sakét nyoe. Ya, rupanya Fir'aun lagée nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét, lam utak sakét lagée keuneuk teusuet nyawöng. Ikheun bak algojo, algojo, kacok peudeueng katak nyoe manyak nyoe. Ka koh takue. Geugrôp-grôp lam Asiah, keupeue ilée nyak koh takue aneuk miet. Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geuseuôt lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Iseuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom, sakét that-that. Geuseuôt lé Asiah, "Hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh." Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Peue hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutés. Beudôh jak cok teumeuh, saboh talam. Saboh tapeusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa. Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Keuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumèn-mèn di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawoe-cawoe apui keudroe geuh. Ubé na ureueng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok labah. Bak meupulok labah meututong di lidah, puh geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureueng maksiet ibadat. Geubalah lé Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nya, nya roh jak kheun ayah sigoe nyang keujeuet tutong lidah. Nya ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureueng meuiman keu Tuhan, na ureueng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Teuingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulayi bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun," ka kheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe ka pajoh bu beuh." Nyang keujeuet asai kali peue-peue teuh hanjeuet peugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyan hanjeuet peugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn gulong peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureueng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe ka kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungéh that, ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasoe lam peunjara." Beudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kon plueng ureueng nyang seutôt Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi, ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureueng seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun, Fir'aun pih ka iseutôt ngon pasukan nyan. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot maté. Empat laôt dikeue, groe laôt ju. Hanjeuet kumeulangue Musa, oh." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa lôb, beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureueng-ureueng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok teuk Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. I Fir'aun hana teuingat ilée keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue nyang hana bi fi keu lôn? Kok lagak jalan nyang masa, neu-eu masa Fir'aun lam laôt na jalan. Masa lawét nyoe, ya ateueh jalan na laôt. Hai anco jalan, teuh jeueng ka laôt mandum ateueh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt ju na jalan. Ibeudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam, meuyak tiôb dan Nabi Musa. Watèe trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meunyo kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa kheun. Buhak. Tadong anjing dong. Ka. Amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, amantu bi rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, puta. Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah, tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé. Watée keuneuk maté barô meuiman." Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watée karab maté barô jimeuiman, han geutueng lé, geutôb pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, puta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng lé Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, teuingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok roh nyan, ya Allah. Sabab kali keudua langsong jih teumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté ku ipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak tuasan gob, han lé, han lé. Meunyoe panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé." Plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyoe teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Teuingat, "Han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Ureueng nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kumeulakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lén pap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyang keu, meu'en tu rok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah." Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, "Kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih." Krup geurintak, maté kafé jih. Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, meudoa watée ciret, meuratéb watée geum. Nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée ciret, asai ka ciret ka meudoa. Hana pre-pre ciret, hana idang, rak ateueh, uwak, rak yub, brrrr, iteubiet. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, maha meulipieng ék teuh. Meudoa watée ciret, meuratéb watée geum, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru, "La ilaha illallah." Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, hét geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, "La ilaha illallah." Nyang gadih-gadih cok HP ju tuléh, "Gempa." Bak TikTok, bak Facebook tuléh, "Gempa." Ka 15 menit na ureueng komen, "Pat gempa?" "Pusong." "Brat." "3,4 skala Richter." Nyan 3,4 skala Richter ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter, ka teumeung peugah status. Richter-Richter ya jeragen meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 peue 8,7. Pokok jih di nan ureueng nyang watée tsunami, kon di nan, lé 7,8 skala Richter mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureueng geudong ngon Honda, pam reubah. Ureueng geudong bak jalan, pum reubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watèe nyan. Nyan mandum ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeurateb. Ieu ureueng Aceh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Cina sira iplueng, "Lai, lai, lai, lai." Peue lai ma keu lai? Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha. Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, ngat teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigoe-goe. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi teuk Pajero Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajèe teubai. Kok leupie, lagèe takengon leupie." Engka, sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Tung, tung, tung. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Tung, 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 tung. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takueng, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampai supir. Keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meurateb. Pajan meurateb? Tereu lam lhok. Geureubum lam lhok ban siga ban sabah moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi teuk Pajero Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajèe teubai. Kok leupie, lagèe takengon leupie." Engka, sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Tung, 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 tung. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Tung, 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 tung. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takueng, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampai supir. Keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meurateb. Pajan meurateb? Tereu lam lhok. Geureubum lam lhok ban siga ban sabah moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya meudoa watée cirit, meuratéb watée ka sakét, ka teuingat keu tu. Rupanya Fir'aun lagée nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe ka meuratéb, ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rintak keudeh nyawöng jih." Pruek geurintak. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureuëng watée nyan, ipeugét iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin, dipeuawét, ikeubah lam Museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam Museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Ata ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureuëng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, "Teungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kée, ka jak kah ubah mantong." Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureuëng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa ata awaknyan. Nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan cerita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureuëng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureuëng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhée-lhée goe ju keudeh. Maka na ureuëng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhée uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena seulamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon seulamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureuëng inong lé Allah. Nyan seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, "Man ureuëng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, gara-gara seulamat ureuëng inong na geutanyoe ureuëng jahiliyah ka ipoh ureuëng inong mandum. Meusi hana ureuëng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureuëng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyang keujeuet sifeuet ureuëng Aceh. Sifeuet ureuëng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureuëng jak u blang, na geupeugah khauri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khauri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri la, na khauri laôt kan? Na, pakon ka khauri laôt, karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khauri laôt. Nyan, sidroe ureuëng geupaya geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atawa geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khauri meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô khauri, peulom meurumpok dara barô. Peuthat treb ka talakée-lakée. Ka lheueh tadownload, hana teudownload. Peusan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siab geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureuëng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geutinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Engka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô, padahai bak gob ka sekon. I gob ka lhée boh aneuk ngon gob, barô tron, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khauri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba, na khanduri? Ka jameun ka lagèe abah nyan tapeusan bak peue keu Lazada nyang bak nyan hék tapeusan-peusan hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meureumpok. Walaupun ka sikon jih. Ya, meunan. Meureumpok linto barô khauri. Ahli nyan sidroe ureueng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuk. Imak tuan ka meupèk-pèk, bari geukheun imak tuan kok bangai meulintèe kèe, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuk. Imak tuan pih geupike peugöt aneuk miet lagèe peugöt timphan jeuet tapèk-pèk meunan. Rupanya dudoe ka na aneuk, watèe na aneuk, ya syukur kepada Allah. Watèe tapeutreun aneuk na khanduri, khauri. Nyang keujeuet ureueng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, nyang keujeuet khauri Maulud nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah, geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azeub lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe kan le ureueng hana tu'oh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya até keu gasien. Uroe jéh bot lhèe boh sajan teubukat langga. Rupanya teuh habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugöt, han kuteupeue bantu aneuk yatim teuh ka gasien." Han tatu'oh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watèe tapeuleumah ureueng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusi contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureueng inong sidroe. Ka jameun ka keutat galak geuh keu lôn, geuh hawa geuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah. Kumeukaôi, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah. Kuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusi nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaôi keuneuk jok ija krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watèe geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ija krong meunoe geujak u Langsa. Geubloe ija krong lam meuhai siôn, geubungkôh ju lé geu-eu warna nyoe mantap nyoe lagak. Geupasoe ju lam kado, ahli nyan malam nyoe abéh dakwah.